Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 17 bala 14 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, siqyoeq hawr-eu mirtsaq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 1-anr nae 9-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoerngae nan, Yeqsur irkanr-anr nae dov-ir-awr, lanlan dzer nuir-euq mae. Aqyawf dawqpae uiqlar-euq tsawrhaq armaf myaq duidui-eu mirnae, aqyawf lawq lafkhoer nuir-ir-awr, tsawrhaq armaf lanlan dzer yawf-euq mae. Aqyawf yawjeq majeq ja ja-aer ghawqmya jeq maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Siqyoeq saeq-eu tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-euq mae. Aqyawf siqyoeq saeq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq garma-anr ga-ir-awr, arjir nae bi ghovdzaq jir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq baq-eu khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq mae. Mirtsaq maqnaf-eu mirnae, arjir jirdov lar-eu yawkawr mae. Aerkhawf, nanrtsar khavlar-awr, arjir khoerdeuq-anr lawqzaw ngae, cirka maqnaf-eu mirnae, nyoeq-ir kov-ir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga-ir-awr, aqgan bawduv nae bi uvtaeq-euq mae. Aerkhawf, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-awr, siqle dovle-euq mae. Tiqpav na deuq 100 bymr, tiqpav na deuq 60 bymr, tiqpav na deuq 30 bymr zale-euq mae. Naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq deuq narhaq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Nawr tanqkhof kade laer ngeur nar-aq, arbawr di-eu tanqkhof khofma aryoeq garkawv gaqhaw-euq maqsiq. Canada mirkhanq Atlantic iqmalavshav dawqpae aqyawf paeqzaq-eu yar-anr kaluf-eu tanqkhof arjeuq-aq, mirtsaq khoertav aqcawq taf-aer huiq-eu tanqkhof pyeuf-eu mae. 2011 khof-anr Canada mirkhanq Quebec pawcoer-anr ka-euq tanqkhof tiqsiq-aq, 825 kirlor byanler-awr, mirtsaq khoertav naqbaf tif za-euq tanqkhof pyeuflar-euq mae. Khoer heuni anr-eu tanqkhof-aq, tsawrhaq tiq ghaq tiqbyawr dzaqluf-eu kaqmur aryav yavma 1000 siq janrdov nya-eu mae. Khoer heu heu-aer anr-eu tanqkhof aqjox-aer kasiq nya-euq te laer garkawv bofdov-euq tsawrhaq deuq narhaq ngae, mirtsaq-anr nae ir-eu mae laer tanqkhof ka-eu ghaq aerkhof naeq-eu mae. Aryoeq-aq, huiqdui muiqdui dui-eu tanqkhof arjeuq aryoeq pyeuf khawf, mirtsaq ghae tanqkhof kamuiq nya-eu mirtsaq yabi pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr hageuf-eu garkawv-anr tafler-awr, maqdur ler-eu mirtsaq-euq garkawv Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq laf-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, arjir nae bi ghov dzaq-awr, tiqpav na deuq-aq, daefdov lar-euq khawf, bawduv nae bi uvsaef-awr, tiqpav na deuq-aq, japyuq ni maerlar-euq khawf, pardaef gordav lef-eu gharduq mirtsaq maqlof-a. Aerkhawf, mirtsaq yawmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq-aq, tiqpav na deuq 100 bymr, tiqpav na deuq 60 bymr, tiqpav na deuq 30 bymr zale-euq mae. Aqdui yawqghaq navluf Ngar aqjox-aer ghae-eu mirtsaq-a laer narhaq-eu loq mae. Aqdui Sanqpaq Miqyaer-anr siqnya-eu huiqlar nyani, aqdui-euq nuima lafkhoer aqyawf-euq dawqkawq-anr mawf-eu mae. Yeqsur garkawv yawmuir siqmawf, yawf guiqlanq aqcawq bimawr mawf, yawf kakhof-eu tiqbyan mawr-awr, yawf ghoergaq-eu jeq-anr siqmawf. Narhaq geuf-eu mirtsaq-anr Yawsanr Miqyaer-euq arsiq lofle-eu mae. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byaqle-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kakhaw-awr, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw maqpaw maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma-anr, yacanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngar nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davle-eu ma.